Hello and plenty thank you for watch Koinadugu and Falaba TV News, and please drop your comment and share the videos wey wi de upload. Mi nem na Abdul Mansaray. Tide date na Saturday, di 18th November 2023. And tide program, di Koinadugu and Falaba TV News go waka inside Kondebaya community, usay wi tɔk to Mr. Francis Dabo, in na di vice chairman fɔ di Mapo Sierra Leone Organization, we tɛl wi mɔ bɔt di Mapo organization. According to Mr. Francis Dabo, i se di organization formed by Madam Alice Pesi Mara, we na a daughter of the soil, na a one-time contender for members of parliament 2018, usay i bin wan yuz politics fɔ sɔpɔt in pipul dɛn back home. Bɔt bikɔs ɔf di two-sim biznɛs, i nɔ bin fortunate fɔ gɛt di symbol. So wetin i du, in ɛn in mɛmba dɛn disayd fɔ fɔm dis organization, we na di Mapo Sierra Leone Organization. Wɛl, dis Mapo organization dɔn de sɔpɔt pipul dɛn na Koinadugu ɛn Falaba ɛn Sierra Leone as a whole. Na a uman we gɛt a primary school na Waterloon. Ɛn sem we so di Mapo organization dɔn de sɔpɔt di less privileged insay Dalakuru, insay Kondebaya, we dɛn bin disayd fɔ opin di pharmacy fɔ lɛ dɛn ɛp pipul dɛn we de strɔgul fɔ gɛt mɛdisin, de travul frɔm Kondebaya fɔ kam na Kabala Town fɔ gɛt mɛdisin, so dɛn go ebul gɛt am izi wan insay Kondebaya. Bɔt bikɔs ɔf politics, di pharmacy bin day dɔŋ. Ɛn sem we so di uman de stil kɔntinyu fɔ sɔpɔt skul pikin dɛn we de atɛnd na di Kondebaya Junior Secondary School, usay i de pe fɔ dɛn. Ɔl di skul affairs na in de pe fɔ dɛn pikin dɛn de. Insay dis ia, dis uman dɔn embark on agriculture, we dɛn gɛt dɛn fam insay Kondebaya. Ɛn dis fam, skul pikin dɛn de go de, dɛn go wok. Frɔm wetin dɛn de gɛt de, na dɛn gɛt am fɔ dɛnsɛf, we dɛn de ebul sɔpɔt dɛnsɛf fɔ mek dɛn go skul. Wɛl, di men rizin way mek wi go de, dis fam, dɛn gɛt a signpost we dɛn put. So fɔ strenja ɔ ɛnibɔdi we wan go de, we wan go na di fam, yu kin ebul yuz di signpost fɔ mek yu go na di fam. Bɔt bikɔs ɔf politics, bikɔs dɛn nɔ de na di sem political party, pipul dɛn de distrɔy di signpost we dɛn de put. Wɛl, fɔ seka dat, di uman ɔ di Mapo organization dɔn sɛn strɔng mɛsej to fambul dɛn se da signpost nɔto political signpost, na a organization we de fɔ sɔpɔt di pipul dɛn. So duya, lɛ dɛn stɔp fɔ pwɛl da signpost de, as i nɔ go fayn di de we dɛn go kech sɔmbɔdi we de in di habit fɔ pwɛl wetin di Mapo organization de du. Wɛl, insay di program, na dis wi bin ebul gɛda fɔ una. Francis N. Dabo na mi nem, Vice Chairman fɔ di Mapo Salone. Wɛl, Mapo na lɛk a ɔganayzeshɔn we di madam tray fɔ fɔm during di 2018, we bin kam frɔm in honourableship. Bɔt due to di two-sim issue, i nɔ bin fortunate fɔ gɛt di APC symbol togɛda wit Margaret Mantene, Moses Jasogo, dɛn ɔl bin tim ɔp fɔ fɔm dis Madam Alice Pesi organization. Mapo bin dɔn de du a lot bikɔs wi bin gɛt wan relocation we di wan Chinese kɔmpani bin du na Dalakuru. Mapo bin bay lɛk junks bale plɔs ɔda provisions dɛn fɔ dɛn pipul dɛn we bin de sɔfa a lot. I sɛn am fɔ di kɔmyuniti. Ɛn also, pipul dɛn we dɛn dɔn bɛnifit out of dis Mapo, udat dɔn go gɛt in digri na yunivasiti, nɔto wan, nɔto tu, nɔto tri. Bɔku tin dɛn we Mapo dɔn du fɔ wi na ya, we at least ivin mi we tinap de bɛnifit out of Mapo. To stat, wi gɛt wi Mapo pharmacy we wi dɔn gɛt na ya, we di madam bin kɔmɔt purposely na Amɛrika, wi kam lɔnch dat de. Ɛn di pharmacy bin de sav di kɔmyuniti wɛl. Ɔrayt? Bikɔs, lɛk, i go tek tɛm fɔ lɛ pɔsin tek okada ɔ motoka go bay sɔntin Kabala ɛn kam bak. So wetin di mami tek du, i opin da pharmacy de fɔ wi ya. Ɛn also, i nɔ stɔp de. I luk at am ɛn se, wɛl, ya na a vilej. Lɛ wi gɛt a gadin wherein at least wi go de du, we go de bɛnifit. Mebi wi go yuz am, pipul dɛn go de go de fɔ gɛt avɛst ɛn kam sɔpɔt di kɔmyuniti. So wi bin gɛt wi Mapo gadin, we wi aks di chiaman, current chiaman fɔ Mapo, we na Mr. Alusine Bah, bin stat di projɛkt sins ia bifo las. Bɔt due to las ia, di ilɛkshɔn, ɔda program dɛn, di tin bin sɔmaw kul dɔŋ. So di madam luk at am ɛn se dis gadin projɛkt we wi dɔn stat nɔ nid fɔ day dɔŋ. Yu ɔndastand? So dis ia egen, wi bin dɔn du bush clearing, afaf planteshɔn dɛn dɔn de go ɔn. So di gadin projɛkt de go ɔn naw as a de tɔk. Great surprise to the entire Diam people, especially Kwenebaya. First in the history, frɔm we dɛn fawnd dis skul 2005, fɔ lɛ i gɛt sɔmbɔdi we stand, especially a uman lɛk dan de, we kam, i tek di ɛntaya Form 3. Ɔl dɛn bills lɛk wɛlfia, skul wɛlfia, we yu no se we pikin nɔ go sit bak, i gɛt bɔku tin dɛn we dɛn kin put in ples, we di madam in wan gɛt stand, dɛn 42 na klas. I arenj ɔl dɛn fi dɛn. Naw dɛn ɔl de na dis skul naw, dɛn nɔ gɛt no bills fɔ pe na di skul, either to the principal or to any teachers. Dɛn atɛnd dɛn klasis nɔmal, dɛn atɛnd skul nɔmal. Ɛn a biliv se te ɛgzam, a min, bɛkɛ ɛgzam go stat ɛn dɔn, di madam rɛdi fɔ sɔpɔt. My name is Adama T. Mara, senior prefect from the Konibaya Junior Secondary School. I'm in JSS 3. Want to tell her plenty thanks for what she has done for us in our community. May the Lord continue to bless her and protect her. Yes, we want her to support us more. Yes, sir. My name is Kalik Yate, a student of the Konibaya Junior Secondary School and aspirant of the Mapo Student Union for Secretary General. I may like to give plenty thanks to Madam Alice Percy because of her great job she have done for us in this school. Yes, we need more support for her to help us in our BEC, when the time for us to sit our BECE examinations, for us to put more effort for her to help us again. We need book, pens, bag, black shoes, and school materials like uniforms. Mi na Usanatu Jalo, ticha of the Konibaya Junior Secondary School. Wɛl, wi want fɔ aprishiet am fɔ dis gud vɛnchɔ we i dɔn tek fɔ sɔpɔt dɛn pikin dɛn ya. Dis na rili a divɛlɔpmɛnt to di kɔmyuniti ɛn di pikin dɛn as wɛl, ɛn di skul. Wi fɔ tɛl am tɛnki ɛn in tim, Madam Percy Mara, lɛ Gɔd blɛs am, lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ provayd fɔ am mɔ. Watɛva say i de gɛt mɔni, lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ ɛlivet am. Wi tɛl am plɛnti tɛnki. Wi aprishiet ɛvritin we i de du fɔ di kɔmyuniti na ya. Wi tɛl am tɛnki. Thank you very much for come. And once more, mi na Francis Tonkodabo, acting vice chairman for the Madam Alice Percy Organization. Jɔs afta wi dɔn mit una skul, yu dɔn gɛt sɔm satin infɔmeshɔn frɔm mi, tichas ɔ di skul pikin dɛn. Naw skul ɔf, om tɛm naw. Wi disayd fɔ kam wit yu na di gadin ya. Way wi kam wit di pikin dɛn ya? Fɔ yu no se, lɛk, insɛf de invɔlv to dis gadin program we na di Madam Alice Percy Organization gadin. So dis gadin we yu de si so, na dɛn wok am, dɛn brɔsh am fɔ dɛnsɛf, dɛn kɛr AC, plant di kasada. Ɛn tru bay dis tin we dɛn de du, di madam tɔt am fit se, wɛl, sins dat di pikin dɛn aktiv fɔ du sɔntin, i nɔ go onli lɛf dɛn so. I go disayd fɔ sɔpɔt dɛn in di skul afias. Ɛn naw dat as a de tɔk, di pikin dɛn de totali aktiv fɔ du dɛn wok. We fɔs wi bin de stat, na dɛn banana dɛn, as yu si di banana de. Bɔt wi nɔ onli lɛf am se dis bikɔs ɔf banana, pipul dɛn nɔ go chɛk am fast fast. So di pikin dɛn kam togɛda se, wɛl, dis lɛ wi nɔ lɛf fɔ pan dis banana nɔmɔ. Wetin wi de du? Lɛ wi de ip dɛn, plant kasada, ɔda tin dɛn. At least afta ɛvri 1, 2 dez, pɔsin go mɔs kam chɛk, ayda fɔ pik di lif ɔ fɔ kam chɛk ɔn di kasada ɔ ɔda tin, so dat di ples nɔ go bushin. Mek wi dɔn kɛr dis kayn tin fɔ mek i. Wi gɛt a saynbɔd we wi tek put am na jɔnkshɔn ɔnda, na di ɛntrans fɔ kam na di gadin. Wi print, wi rayt ɔn am lɛk di Mapo Organization Salon, we dayrɛkt fɔ ɛni strenja ɔ ɛni Mapo mɛmba we go dayrɛkt yu se, tru da saynbɔd, yu go ebul gɛt aksɛs fɔ kam si wi gadin. Di saynbɔd bin nɔ de fɔ lɛk 1 mɔnt, lɛk. Na onli risɛntli sɔmbɔdi kɔl mi na mi fon, tɛl mi se dɛn dɔn distrɔy da saynbɔd. Ɛn udat distrɔy am, wi nɔ sabi. Da saynbɔd na ɔganayzeshɔn saynbɔd, nɔto pɔlitikal saynbɔd. Wi nɔ put am de fɔ pɔlitiks. Wi put am de fɔ di ɛp ɔf dis gadin ɛn fɔ di dayrɛktiv fɔ ɛnibɔdi we gwant fɔ kam si. Fɔ ɛgzampul, mebi midia man, jɔnalist, ɔ ɛnibɔdi we gwant fɔ kam ɛp, ɛspɛshali di Mapo Student Union, gwant fɔ kam si wetin dɛn dɔn du. Tru da saynbɔd, dɛn go ebul kam na di gadin ɛn si wetin de apin. Bɔt dɛn dɔn distrɔy am, ɛn wi de plan fɔ mek ɔnɔda wan. Do we wi put am de, wi want fɔ se lɛ ɛvribɔdi ste awt ɔf am bikɔs nɔto pɔlitikal sɔntin, na ɔganayzeshɔn saynbɔd. Lɛ ɔlman ste awt ɔf am as wi de plan fɔ gɛt ɔnɔda wan bak. Tɛnki Madam Alice Percy Mara fɔ di gret lɔv we i dɔn sho wi fɔ dis agrikɔlchɔral pɔpɔs. We bi se wi di studɛnt dɛn, wi dɔn kɔmbayn wisɛf fɔ du dis wok. Ɛn na de wi sɔpɔt de kɔmɔt. So thank you very much fɔ di lɔv we yu de sho wi ɛn di sɔpɔt we yu de gi wi na di skul. Thank you very much. Thank you, Madam Percy Marah, CEO of Mapo Students Union. Ɔlrayt, dat na di skul pikin dɛn we i de sɔpɔt. I gɛt mɔ we i de sɔpɔt. Ɛn we misɛf go, a go si wetin di uman dɔn du. Pliz, una lɛ wi put pɔlitiks out of dis. Pɔlitiks dɔn dɔn. Lɛ wi ɛp fɔ sɔpɔt wisɛf. Wi gɛt plɛnti man dɛn we a nɔ go se dɛn pas di uman, bɔt dɛn ebul du wetin dis uman de du. Bɔt sɔm pipul dɛn nɔ de kam fɔ ebul du am. Bɔt we sɔmbɔdi de du am, dɛn go want fɔ put yu dɔŋ. Duya, una lɛ wi put pɔlitiks asayd, lɛ wi sɔpɔt wisɛf fɔ ebul ɛp. Bikɔs yu pikin mɔs de de. Sɔmtɛm dis uman de sɔpɔt yu pikin, yu nɔ no. So duya, una lɛ wi ɛp fɔ sɔpɔt. Lɛ wi nɔ ɛp fɔ pwɛl. Bikɔs di mɔ una de ɛnkɔrej am, na di mɔ i go du mɔ. Bɔt if una de tray fɔ push am lɛ i go, i nɔ go kam. Bɔt i go kam bikɔs na de i bɔn. Mebi yusek nɔ go mek i stɔp fɔ ɛp dɛn pikin dɛn de bikɔs insɛf gɛt pikin dɛn. So pliz, if dɛn put saynpost, lɛf am. Nɔto yu yon. Dɛn saynbɔd dɛn de, dɛn de put am fɔ dayrɛkt pɔsin. Yu nɔ no wetin di uman go du fɔ lɛ i briŋ sɔmbɔdi frɔm ovasi kam. Yu no, da saynpost de, we pɔsin kɔmɔt ovasi, we i si am, i go no se na vɛri impɔtant projɛkt dis ɔ vɛri impɔtant sɔmtin. So pliz, yu si Kondi Baya we i fayn, na a vɛri nays ples. If yu bay Kabala, i nɔ difrɛn. We a flay di dron, we yu si, na a big tɔŋ. So i fayn lɛ divɛlɔpmɛnt bigin go de. Yu no, we yu tink bɔt di rod fɔ go insay Kondi Baya, i mɔna. Tink bɔt di rod, ɔda tin dɛn, fasilitis dɛn, yu no, i nɔ izi. So duya, una lɛ wi ɛp fɔ promot wisɛf. Ivin if nɔto di uman, ɛnibɔdi ɛls, ɛnibɔdi we dɔn go de, ivin if yu kɔntɛst, yu nɔ win, wans yu de ɛp fɔ sɔpɔt, una lɛ wi bato am, lɛ wi kɔntinyu fɔ ɛp am. Ɔlrayt, so kɔntinyu fɔ sɔpɔt di Koinadugu Falaba TV News. If yu wan sɔpɔt wi, yu kin stil kɔntakt wi na di studio kɔntakt layn we yu de si na di skrin. If yu want fɔ du program wit wi, stil kɔntakt wi na dɛn studio layn dɛn de. Ɛn wi gɛt di WhatsApp ɛn wi gɛt di nɔmal kɔl. So pliz kɔntinyu fɔ sɔpɔt wi. Ɔlrayt, til a gɛt anɔda wan egen, a want fɔ se baybay.